Үтүө кэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, саха телевидениетигэр саҥа айар дьыл бу бэнтииликтэн саҕаланна. Ону кытта тэҥҥэ биллэн турар бу айар саҥа дьылга олох күүһүгэр биэрии өрүү буоларын курдук оптуорунньук уонна чэппиэр күн киэһэ быһа эпииргэ киэһэ 7 чааһы 15 мүнүүтэ ааһыта тахсар буолуоҕа. Биэрии редактора Гаврил Захаров, ыытааччыта Роман Алексеев уонна бу саҥа үүммүт айар дьылга биллэн турар күндү көрөөччүлэрбит нэһигини бу куоргытын эмиэ биһи биэриибитин оптуорунньукка чэппиэргэ көтүппэккэ көрөр буоларыҥ диэн ыҥырабыт. Билим эйгэтэ күннээх олоххо төһө чугаһый? Дьэ, онно анаан дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийимтиэ тылынан биһиги учуонайдарбыт туох хайдах үлэлээхтэрин, кинилэр научнай лабораторияларга ханнык чинчийиилэри ыыталларын, ол чинчийиилэри күннээҕи киһи олоҕун хайдах тупсарарын, ханнык кыһалҕалары быһаарарын туһунан уонна учуонай профессиятын үрдэтиигэ анаммыт сыалаах-соруктаах билим бэстибээлэ бу соторутааҕыта Дьокуускай куоракка үс күн устата буолан ааспыта. Наука нул плюс диэн ааттаах бэстибээл быйыл 12 төгүлүн ыытыллар тэрээһин. Билим сайдыытын бары хайысхаларын хабан, бэрт сэргэхтик ыытыллан ааһар. Бу бэстибээл федерация таһымнаах бырайыак ол курдук аан бастаан 2012 сыллаахха Москва куоракка ыытыллыбыта биллэр. Бырайыак салайааччыта Михаил Васильевич Ломоносов аатын сүгэр Москватааҕы государственнай университет ректора Виктор Антонович Садовничай буолар. 2013 сыллаахха биһиги университеппыт бу бырайыагы өйөөн, өрөспүүбүлүкэҕэ аан бастакытын тэриллэн ыытыллыбыта. Харатар буоллахха бу бэстибээл сүрүн кыттааччыларынан ыччат уонна оҕо буолара биллэн турар кэрэхсэбиллээх. Билиҥҥи кэмҥэ науката суох туох да табыллыбат диибит, ол иһин уһуйаан оскуола саҕаттан билим ситимэ күүскэ олоххо киирэн эрэрэ көстөр. Билим эйгэтигэр оҕо саастан диэн бүгүҥҥү биэриибитин биһиги ааттаатыбыт, бу тиэмэҕэ туһаайдыбыт. Оҕо ыччат төрөөбүт тылынан саҥарарын ыарырҕатар буолла диэн бары билэбит. Төрөөбүт тылбытын харыстааһыҥҥа чинчийии төһө ыытылларый, ыччат саха тылын туһунан сурукка-бичиккэ хаалларар туһунан туох санаалааҕый, итиннэ уонна да атын ыйытыыларга бу буолан ааспыт бэстибээл туһунан бүгүҥҥү кыттааччыларбыт кэлэн кэпсиэхтэрэ, ана үллэстиэхтэрэ. Билим эйгэтигэр оҕо саастан диэн тиэмэҕэ туһаайан, бүгүҥҥү биэриибитин биһиги быһа эпииргэ ыытабыт. 42 38 97 уонна суругунан ыйытыыларгытын экраҥҥа көстөр сотовый төлөпүөн нүөмэригэр туһаайан ыытаргытын ыҥырабыт. Биһи биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүҥҥү биэриибит кыттааччыларын студияҕа ыҥырдыбын. Киириэххэй. Үтүөгэһин. Эннен. Дьэ, бу курдук састаабынан күндү көрөөччүлэрбит биһи быһа эпииргэ билим эйгэтигэр оҕо саастан диэн тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ кыттыыны ыла кэлилэр. Ыҥырылаах ыалдьыттарбытын биир-биир аат ааттаан билиһиннэр диибин. Михаил Петрович Лебедев Россия наукаларын академиятын Сибирдээҕи салаатын федеральнай чинчийэр киин Саха сиринээҕи научнай киинин генеральнай директора Михаил Петрович Түгэһинэн. Үтүө киэһэнэн. Айсен Русланов Жирков, Максим Киревич Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Аартыкатааҕы инновация киинин директора. Үтүө киэһэнэн. Сергей Вячеславович Попов, Саха Өрөспүүбүлүкэтин наукаларын академиятын вице-президенэ, физика, математика билимин доктора. Үтүгэһинэ. Сардана Владимировна Степанова, Аартыкатааҕы государственнай агротехнологическай университет инженернэй факультетын старшай преподавателя. Евдокия Степановна Сергина, Аартыкатааҕы культура уонна искусство государственнай институтун доцена, педагогика билимин кандидата. Дьэ, бу курдук астаабынан кэпсэтиини саҕалыаххайыҥ. Өтөтү этэн аастым. Соторутааҕыта киин куоракка дьэ үс күннээх олус улахан таһымнаах «Наука нул плюс» диэн ааттаах бэстибээл ыытыллан ааста. Дьэ, бу бэстибээл туһунан кэпсээн билиһиннэрэн саҕалыахха. 12 төгүлүн ыытыллар диэн эттим. Бастаан ити аатыгар тохтуохпун баҕарабын. «Наука нул плюс» диэн. Дьэ, итиннэ быһаарыаххайыҥ. Ити сөпкө этэҕин, кырдьык ити Дохсун диэн спортивнай биһиги улахан территориябыт уораҕайыгар үс күнү бу наука ноль плюс диэн фестиваль ыытылынна. Ити тоҕо ноль плюс диэнин мин бэйэм көрөрбүнэн бу уораҕайга олох дьиҥнээхтик биллим. Тоҕо диэтэххэ Өссө хаама илик оҕо бу олох кыра оҕо люлькатыгар олорон кэлэн төрөппүттэрин уонна эһэлэрин, эбээлэрин кытта буолуо кэлэн итиннэ кытынна мин көрдөхпүнэ хараҕа олох чаҕылыҥныыр, олох барытын өйдүүр курдук, олох сөбүлүүр курдук. Инньэ гынан бу наука биллэн турар киһи бу орто дойдуга кэллэ даҕаны кинини кытта тэҥҥэ барар бу. бу сиртэн, бу орто дойдуттан барыар дылы науканы кытта хэвэстэрэ. Ол иһин бу фестиваль итинник форматынан ыытылынна. Бу оҕолортон хаҕылаан бу аҕа хаастаах дьоҥҥо дылы барыларыгар тиийэр гына ити матырыйаалы биһиги тириэрдэ сатаатыбыт. Уонна өссө биир сүрүн түгэнэ буолар бу ити 12 сылланара түгэр тэриллибит фестиваль быйыл үс сүрүн площадкаҕа быһаарылынна. Ол площадка Москваҕа, Новосибирскайга уонна бу Дьокуускайга. Ити эмиэ олус элбэҕи этэр. Тоҕо диэтэххэ, биһиги республикабытыгар бу наука хайысхатыгар элбэх коллективтар, элбэх оскуолалар, научнай оскуолалар бааллар. Олор ситиһиилээхтик үллүү сылдьаллар. Ол иһин ити фестиваль ыытылынна. Быйыл оччоҕо ити үс сиринэн тэҥинэн ыытылынна диэн этэҕин. Ити үс аха ити үс сүрүн площадка, ону таһынан отто атын куораттарга, атын нэһилиэнньэлээх пууннарга эмиэ күүскэ барда. Хөп, Айсен Николаевич, эйтэн истиэххэ, оҕо хас сааһыттан билим эйгэтигэр кыттыһар чугаһыр эбит дии саныыгын Ата Михаил Петрович эппитин курдук кыттыһабын. Оҕо бу буолан ааспыт фестивальга уу кыһыл оҕону кытта кэлэн илдьэ сылдьаллар этэ дьоннор. Онно сылтан сыл уопсайынан дьон интириэһэ үрдээн иһэр, фестивальбыт таһыма үрдээн иһэр. Быйыл сыыппаранан эттэххинэ, уопсайа дохсуҥҥа, аҥаардас дохсуҥҥа 16 тыһыынча киһи кэлэн ааста. Көрөн интириэһиргээн. Оҕо этэрим курдук ол уу кыһыл оҕоттон хаалаан кырдьаҕас дьоҥҥо тиийэ. Уопсай үс күн түмүгүнэн ылан көрдөххүнэ, сүүрбэ биир тыһыынча киһи кыттыыны ылла. Наука ноль плюс диэн аҥаардас фестивальга. Ону тугу этиэхпин баарын 12 сылын быһа тэриллэр. Хахайыра адьаха көхтөөхтүк кыттар. Туох баар университеттар, институттар Хотугулуу-Илиҥҥи университет сүрүн операторынан үлэлиир. Бастакы фестивальтан хаалаан күн билиҥҥэ ыллы. Бу ааспыт фестивали хайаан аастахха 159 экспозиция опцияны көрдөрүлүнэ. Туох бар хайысхаларынан барытына гуманитарнай наукаттан хаҕалаан водородный беспилотный аппарат тиийэ ити туох научно-образовательный центр «Север» кэлэн көрдөрдүлэр Камчаткаттан. То этэрим курдук ол кыра оҕолор кэлэн үчүгэй баайдык интэриэһинэй чинчийиилэри көрөн туран ону айбыт, үллэспит дьон дьону кытта кэлэн аалсан барара наһаа үчүгэй. Көрөргө да истэргэ даҕаны. Сергей Вячеславович, эйигин истиэхпитин баҕарабын. Оҕо ити турарбыт ыйытыыбар хоруйдарын буллар. Хас сааһыттан эн көрүүгэр, санааҕар бу билим эйгэтигэр чугаһыыр, кыттыһар эбитий? Мин санаабар, оскуола үөрэнэ үөрэнэ киириэҕиттэн уже токкуйдуу үөрэтиллэр. Ол аата кини билим эйгэтигэр уже чугаһаан барар дии саныыбын. Оҕону. Оттон ити холобур ити Москва университетын идеята 2005 сылтан саҕаланна дии. Кинилэр 19 сылын ыытылар, ыыталлар быйыл. Бу кэлэр ыйга ыытаары ыыталлар 19 төгүллэрин. Онтулара оттон үчүгэй олохтон буолбатах. То диэхэ оскуола оҕолоро ити билим эйгэтигэр наукаҕа бараллара оскуоланы бүтэрэн баран кыччаата диэн тема. Ону билигин олоҕуҥ атын IT направлениегин элбээтэ, бары интернеккэ олороллор, ол иһин ити наукаҕа барааһыны, билим эйгэтигэр барааһыны күүһүрдэр сыалтан турбут ити боппуруос миэнэ бар. Ону ол боппуруоһу өссө 2019 сылга бу биһи наукаларбыт, Россия наукаларын үнститүүттэриттэн эмиэ ирдээн туран базовай школалар диэн понятиены киллэриннэр, бу регионнарга хайыннара сатыыллар. Ону буоллаҕына бу уларыйыы-тэлэрийии барбытынан арааһа ол ити вопрос намтыа дии санаабытым билигин күүһүрдээри тураллар ити боппуруоһу. Ол аата оскуола, оскуолаҕа үлэни институттар өттүлэриттэн күүһүрдүү үлэтэ барыахтаах. Ону хаһыс кылаастан диэн, ону биһиги саныырбытыгар бэһис кылаастан курдук этэ. Мин холобур оскуола үлэлиир. Хылларбар билигин буоллаҕына итини өссө эрдэттэн хаалаары сылдьаллар. Биһиэхэ «Шаг будущее» диэн конференция баар ити вопроска. Ол уже быйыл хүрбэһэт тылынна. Онно оскуола оҕолоро эмиэ кытталлар, студеннар кытталлар уонна эдэр учуонайдар кытталлар. Уонна наһаа үчүгэй мероприятие ити Международная олимпиада Туймаада диэн бар. Онно түөрт предметка математика, физика, химия уонна информатика предметтергэ улахан таһымнаах элбэх судаарыстыбаттан кэлэн кыттыыны ылан билигин мин санаабар Россияра булбакка аан дойдуга тиийдэ быһыылаах. Быйыл 31 үлэттибит. Наука иннэ сылдьар эмиэ. Ини кыттыбыт оҕолор элбэх оҕо наукаҕа баран, IT направление бараннар хахайрын аатырда сылдьаллар мин санаабар. Вот эти этэбит холобура сыгыла хоруга диэн итиннэ оҕо холобура бу орто оскуола үөрэҕин кэнниттэн ити билим эйгэтигэр барара итиннэ талаһара күүрдэр ыалтан диэн этэбит да. Ити ити ыал төһө олоххо киирэн эрэр быһылаа дии саныгыт холобур. Ходуруш. То вообще уопсайынан туох диэххэ наада. Билигин государство бу наукаҕа болҕомтото олус күүстээх диэххэ наада. Ол холобурдар бааллар билигин холобур бу университеты бүтэрбит оҕолорго анаан молодежнай лабораториялар диэн тыһыынча лаборатория диэн оннук былаан баар ити былаан эмиэ туолар. Инньэ гынан ити былааны толорорго бу талааннаах оҕолору наукаҕа сыһыарыахха наада. Наукаҕа хас биирдии оҕо барбат. Талааннаах буолуон наада олох бу наука диэн ыарахан үлэ ону тулуйар буолуон наада. Условията эмиэ онно өп түбэһиэхтээх бу дьиэтэ-уота, төрөппүттэрэ, дьоно-сэргэтэ эмиэ ону поддержкалыахтарын наада. Но сүрүнэ иһин биир бу талааннаах буолуохтаах уонна бу ити дьарыктанар наукатыгар кини бэлэм буолуохтаах. Олох ыарахан үлэҕэ бэлэмнэниэхтээх. Диэн инньэ гынан отто итиннэ бэлэмниэхпитин наада бу ыарахан үлэ онно уһуннук үлэлиэххин наада түмүгэ олох хассын тахсыбат онон олох дьүккүөрдээх үлэ күүтэр диэн этиэххэ наада. Билигин тохтобулга барабыт. Билигин тэбиги олум. Күнү көрөөччүлэрбит билим эйгэтигэр оҕо саастан диэн тиэмэҕэ туһаайан бүгүн олох үһүгэр биһи быһа эпииргэ кэпсэтэбит саха телебитигэр эһиги эмиэ көхтөн булаҥҥыт бүгүҥҥү тиэмэҕэ кыттыыны ылаарыҥ диэн ыҥырабыт. Кэлэр түһүмэхтэртэн түлүпүөннэри ыйытыылары ылан саҕалыахпыт. Төрдүн икки отут аҕыс тоҕуһун сэттэ уонна экраҥҥа уһурлан турар суоту түлүпүөн нүөмэргэр эһиги ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп суругунан. Дьэ, биһиги Наука 0 плюс диэн бэстибээл аатыгар да тохтоон ыллыбыт, сыалын-соругун даҕаны бастакы түһүмэхпитигэр ырдаттыбыт, тиэртибит уонна бу иккис түһүмэххэ биһиги ити хайысхаларын ырытэтибит, туохханы былаһааккалар үлэлээтилэр. Биллэн туран барыта кэриэтэ ыччакка оҕоҕо туһаайыллан ананар буолубат да. Оннук аха. То онно үс күн устата кэпсээтэххинэ научно-популярный лекциялар ыытыллыбыттара. Оскуола, оскуола уонна наук Россия моя история диэн площадкалары. Уопсайынан онно кыттыыны 59 оскуола ылла. Республика үрдүнэн. Республика үрдүнэн уопсайа. Сыпырынан эмиэ ылан көрдөххө 5 тыһыынчаттан тахха үөрэнээччи иһиттэ, билистэ, ол лекцияны кытта алдьархай үчүгэй болҕомто ылла. Бэһис, балаҕан бэһис күнүгэр Лена киинэ театрыгар Генезис 2.0 научно-популярный киинэ көрдөрүллүбүтэ босхо дьоҥҥо. Бастакы же афиша тахыбытын кэннэ билет бүппүтэ. Ону бэйэбит соһуйбуппут аайы дьон интэриэстээх эбит. Онно дьэ инникитин эмиэ инник же туохтары хайысхалары наука хайда үлэлиирин сырдатааһыҥҥа эмиэ инструмент курдук ылыныахпыт диэн өйдөөн көрдүбүт. То онно оскуола оҕолорун кытта кэпсээтэххинэ Хотугулуу Илиҥҥи университет Сириус «Ночные лето с нами» диэн үчүгэй бырайыак баар. Хүрбэ, хүрбэ биир сыллаахтан Хааҕыламмыта. Уже бэһис сезона быйыл хааҕыламмыта. Уратыта диэн үөрэх дьылын устата устудьуон оҕолор оскуола оҕолорун бэйэлэрин проектары ылаллар. Онно үөрэх дьылын устата ол бырайыагы толороллор. Эмиэ туох курдук буолар бу оҕону наукаҕа тардаан. То онно уопсай фестиваль ыал оҕоҕо инники уолугар баһарыыны ыларга көмөлөһөр диэн этиэхпин баҕарабын. Хөп. Евдокия Степановна, эйигин истиэххэ. Бу фестивальбыт үрдүк таһымнаах тыытыллан аста. Эн тугу ордук тугу бэлиэтиэҥ этэй? Тугу этиэҥ этэй? Мин манныгы бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу бүтүн Россия Федерациятын саамай киэҥ-куоҥ куйаарын эйгэтин ылар Саха сирэ киин буолбута. Ол аата бүгүн Саха Республикатыгар наука эйгэтэ, үөрэхтээһин эйгэтэ, научнай чинчийэр институттар, тэрилтэлэр болҕомтолорун үүнэр көлүөнэҕэ эдэр ыччакка уонна туһулаан оҕоҕо анааһына оҕо инники ыччат үүнэр көлүөнэ ыччат инники олоҕун суолун таларыгар идэтин таларыгар ол булгуччу наукаҕа барыахтаах диэн буолбатах талааннаах киһи айар киһи олоххо чөл көрүүлээх ыччат кини суолун ордук түргэнник булар Биһиги сайдыылаах олоххо олоробут. Бүгүн үүнэр көлүөнэ эдэр ыччат бэйэтин үлэтин, үөрэҕин түмүгүн түргэнник көрүөн баҕарар. Урукку курдук биһи курдук былааннаан, оҥкул ууран, программа оҥорон буолбатах. Кини бүгүн көрөр, ол көрбүтүн интириэһиргиир буолан сайыннарар. Ол сайыннарыытын кини сарсын олоххо туһулаан киллэриэн сөп. Уонна түмүгү ылан киэҥ эйгэҕэ тахсыан сөп. Онон онтон мин бэйэм институтум туһунан этэр буоллахпына, Арктикатааҕы судаарыстыбаннай культура уонна искусство института алта хайысханнан выставканы оҥорон туруорда. Ол курдук биһиги институт икки улахан Россияҕа биллэр, Россия тас өттүгэр эмиэ биллэр научнай лабораториялар түмүктэринэн преподавателлэр научнай чинчийэр үлэлэрин түмүктэрэ, элбэх монографическай таһаарыылар, актуальнай проблеманы бу үүнүү-сайдыы, креативная индустрия, экономика, эдэр ыччаты олонно туһулааһын. Сарсыҥҥы кэлэр көлүөнэ инники олоҕун толкуйун сырдыктык, ыраастык бэйэтин олоҕор туһулаан туһанарыгар ананар үлэлэр таҕыстылар. Онотон ордук тоһоҕолоон бэлиэтиэҕи баҕарыллар биһи кафедралар бу бука бары үлэлэрин научнай чинчийэр үлэлэрин түмүктэрэ биһини уратылаах тоҕо диэтэххэ биһиэхэ олус талааннаах республика эрэ иһиттэн буолбакка Россия бары муннуктарыттан арктическай зона зонаттан элбэх студент кэлэн үөрэнэр. Сөп ол түмүгэр биһиэхэ элбэх ыччат проектара үлэлииллэр. Араас дизайнерскай идеялар, туох ойуулуур-дьүһүннүүр искусствоҕа микрографика эйгэтэ улаханнык сайдан эрэр. Ыччат олуһун итинин тириһиргиир. Ону холобура туһулаан этиэхпитин баҕарабыт. Холобура быйылгы бу наука плюс фестивальга биһиги институппутугар улахан болҕомто уурулунна диэн. Ол курдук элбэх ыччат, элбэх үүнэр көлүөнэ оҕо кэлэн интириэһиргээн кытынна, көрдө-иһиттэ. Уонна хас биирдии выставка холобура ордук интириэһиргээн микрографикаҕа олус болҕомтолорун уурдулар. Уонна бу Арктика, муус эйгэтэ, онно олохтоох омуктар культуралара, ырыалара-тойуктара, үҥкүүлэрэ-битиилэрэ туспа наука эйгэтигэр хайдах быһыылаахтык уонна хайдах хабааннаахтык киирэн идэ быһыытынан үөрэтиллэрин ону олуһун тиһигэн көрдүлэр. Онон мин саныахпар биһиги республикабытыгар улахан хамсааһын туох бу көннөрү фестиваль эрэ диэн этии буолбатах. Бу ханна даҕаны киирэр эйгэтэ биллибэт, туох кыраныыссата биллибэт. Бүгүн кэлэр биһиэхэ талааннаах ыччат. Ол аата биһиги бу ыччаты үөрэтэн, наукаҕа чугаһатан, ордук чугастарын үөрэтэн, кинилэри саха норуотун, Саха Республикатын киэн туттуута сулустара буолалларыгар биһиринэбит улаханнык. Сөп, иһиттибит, Сардана Владимировна. Эһиги университеткыт, ордук эһи факультеккыт диэххэ дии. Биһиги университетпыт бу фестивальга уже хас да сылын кыттар. Ол курдук бу үгэс буолбут учуонайдар оскуолаларга диэн научно-популярнай лекцияларга хүрбэччэкэ кэриҥэ биһи студеннарбыт, учуонайдарбыт, преподавателлэрбит лекциялары аахтылар. Ол курдук тыа экосистематын туһунан, бу тыа хаһаайыстыбатын механизациятыгар туох саҥа инновациялар киирбиттэрин, ону таһынан бу үүнээйини хайдах олордооһунун, микроклональнай растениеводствоҕа мастер-класстар буолбуттара уонна оттон сүрүн буолбут выставкаҕа да сэттис чыһылаҕа буолбут выставкаҕа биһи эмиэ кыттыыны ылбыппыт. Ол онно буоллаҕына биһиги студеннарбыт, преподавателлэрбит бэйэлэрэ оҥорбут малай аграрнай оборудованиеларын көрдөрүүлэрэ буолбуттара. Ол курдук пневмосепаратор зерна көрдөрүүгэ тахсыбыта. Ол, ол таһынан ветеринарный факультет музейын экспонаттара көрдөрүүгэ тахсыбыттара. Лесное хозяйство оборудованиелара бу тыа үлэтигэр хайдах оборудование, хайдах үлэ бара турарын туһунан көрдөрүүлэр эмиэ буолбуттара. Онно оттон сүрүн экспозициябыт диэн буоллаҕына биһи всероссийский конкурс агрантыйы оборудованиета буолар. Ол онно буоллаҕына дьэ бу хаҥа хайдан эрэр тыа хаһаайыстыбатыгар IT өттүгэр да, ол аата агророботтар, квадрокоптердар, цифровой метеостанциялар, туох саҥа ГИС технологиялар тыа хаһаайыстыбатыгар киирэн туралларын көрдөрбүппүт. Ону интэриэһинэй диэн оҕолор просто харахтарынан эрэ көрбөккө, бэйэлэрэ тутан-хабан, боруобалаан, оҥорон, программируйдаан көрбүттэрэ. Ол иһин олус интэриэһинэйдик ааспыта. Кумаахы булбакка эрэ били тутан-хабан Аха, бу робот хайдах тугу гынарый, бу оту баран хайдах хабан ыларый, ханна илдьэрин, ону барытын управляйдаан көрөннөр улахан интерес үөскүүр. Бу холобура эһиги үөрэх кыһалара маннык проекттары кэпсээн, сырдатан, холобура бу бэстибал кэнтэ бэҕэтигэр тугулаҕат холобура. Өйөөччүлэрэ дуу, инне холобура хайдаҕай? Биһиэхэ оттон университеттар буоларбыт быһыытынан бастакы сыалбыт диэн профориентационнай үлэ буоллаҕа дии. Ол да биһи биһиэхэ в будущем үөрэнэ киирэр оҕолору көрдүүбүт диэххэ биһи оҕолорго интерес үөскэтэбит. Бу тыа хаһаайыстыбатын университеты ылан көрдөххүнэ бары сразу бор үлэтэ, дьэ бу уу кутабыт, илиибитинэн үлэлиибит, физический труд туга кэлэр буоллаҕа дии, өйдөбүлэ кэлэр. Ону буоллаҕына сир сайдан иһэр, саҥа технологиялар киирэллэр. Ол курдук биһи эмиэ сайдан иһэбит. Ол иһин бу тыа хаһаайыстыбатыгар IT эмиэ баар диэммит биһиги сырдатабыт. Ол физическэй үлэ эрэ буолбакка, өй үлэтэ эмиэ наада. Программирование, саҥа геннай инженерия да буолбутун иһин да ветеринария да өттүгэр саҥа арыйыылар эмиэ бааллар. Ол иһин бу маннык фестиваль уонна бу маннык уопсайынан мероприятиялар биһиэхэ олус туһалаахтар. Ити мин итини биири бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уопсайынан бу фестиваль практическай хайысхатыгар. Ол курдук холобура чибиэхэ ити икки научнай лабораториябытыгар туох Азия норуоттарын, Сибиир, Дальнай Восток норуоттарын музыкальнай инструменнарын, инструменнарын музейа олус интириэһинэй мастер-класс ыытан турар. Ол туһуланан турар анаан бу эдэр ыччаты идэҕэ чугаһатыы. Сөп. Аны иккис курдук бу наука эйгэтэ. Бу наука эйгэтигэр үлэлии сылдьар маастардар, кинилэр талааннара, кинилэр оҕону кытары хайдах хабааннаахтык үлэлииллэрэ ол онно көстөр. Ол иһин элбэх ыччат ордук бу мин наһаа интириэһиргээн көрбүтүм холобура портрет хайдах киһи бэртириэтин портретын сирэйин хараҕын ойуулаан дьүһүннээн. Информационнай ситимҥэ киллэрэн, ону тыыннаан, атын эйгэ ситимигэр киллэрэн таһаарыы олус интириэһинэй тылын өһүн чочуйан оҥоруу, уобарастаан таһаарыы бу оҕону олус интириэһиргэтэр. Ол иһин биһиги чахчы бу мин бииргэ үлэлиир биир эйгэлээх дьонум эппиттэрин курдук бастатан туран ыччат инникитэ, ыччат кэскилэ. Ол аата биһи кинилэргэ суору торуннаан оҥкулун оҥорон биэрэбит. Биэрдибит диэн даже этиэххэ сөп быһыылаах. Иккилибитин сөбүлэһэбит. Билигин биһиги угуйукка барыахпыт күндү көрөөччүлэрбит, ол кэнниттэн эргиллиэхпит, кэлэр түһүмэхтэртэн ыйытыылары ылыахпыт, бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт хоруйдуурга бэлэмнэр. Биһини кытта бииргэ олуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы биһи кэпсэтиибитин ыытабыт. Анатар этэбит билим эйгэтигэр оҕо хаастан диэн тиэмэҕэ бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт кэлэн кэпсии ханаадастаһа олороллор. Эһигини эмиэ көхнө булан кыттыыны ылыҥ диэн этэбит. Бу үһүс түһүмэххэ Наука 0 плюс диэн бэстибээл 11 сыл ыытыллыбытын түмүгүнэн Арассыыйа бары эргиэннэригэр бэстибээли тэрийэн ыытар федеральнай кииннэртэн биирдэстэринэн буолбута. Ону тэҥэ ол эбэтэр киин эргиэннээҕи статус бэриллибитэ элбэҕи этэр. Маннык аат Новосибирскай уонна Сочи эрэ куораттарга баара биллэр. Бу туһунан хана атастаһыаххын диэн ыҥырабын. Бу барыгытын ити статус холобура тугу биэрэрий, тугу этэрий, Сергей Вячеславович иннинэн тугу этиэҥ этэй? Оттон бастатан туран кыттааччы тэрээһиннээхтик бу мероприятие сылдьары көрдөрөр. Бу иннигэр 11 фестиваль түмүгүнэн элбэх лекциялары аҕаллыбыт буолуохтаахтар оҕолорго уонна элбэх наука эдэр ыччата оскуолаттан ыла наһаа наһаа үчүгэй тэрээһиннээхтик кыттар буоланнар ити региональный уровеньҥа, федеральный уровеньҥа таһаардахтар ити. Ити индикатордар улахан, улахан болуоссат буолуохтаах, элбэх кыттааччы баар буолуохтаах, элбэх көрөөччү баар буолуохтаах семьяннан олору барытын ыраанан аһардан мин көрдөхпүнэ отчет бу федеральнай региональный булбута сөп диэн туохха кэлэбит биһиги. Оттон академия эмиэ быыстапаларга үчүгэйдик кытынна. Бүтэһик тэрээһиннэргэ уонна лекция академиктар аахтылар. Мин санаабар бэйэм өттүбүттэн туох диэн этиэхпин баарабын. Холобур биһиэхэ элбэх ыччаттардаахпыт наука илин кирбиитигэр сылдьар. Уонна наука эрэ буолбатах, ити IT-технологияларга эҥин олору элбэх оҕустук кытыннарыахха наада. Олору оскуола оҕолоро үчүгэйдик истэллэр. Уонна кинилэр батыһахтарын баараллар. Уонна кинилэр курдук буолуохтарын баараллар. Ол аата тугуй? Ол аата кинилэр холобурдара көрдөрөр, кинилэр оскуолаҕа сылдьан үчүгэй үөрэх үчүгэй качественнай үөрэххэ сырыттахтара дии бары орто үөрэхтээх наукаҕа баран ол диссертация көмүскээбит диэн мин билбэппин. Ол аата оҕо кинилэр холобурдарынан үөрэхтэрин күүһүрдүөхтээхтэр. Ол тугу этэрий? Ол аата мин бэйэм көрүүм ити. Холобур, оскуолаҕа наукаҕа, конечно, улахан айааһыннары оҥороро ыарахан. Бастакытынан кини бириэмэтэ суох. Иккиһинэн, үөрэнэ сылдьар буоллаҕа дии. Үсүһүнэн, оттон наукаҥ бириэмэни ирдиир. Элбэх бириэмэни. Тоҕо диэтэххэ, били оскуолаҕа оттуур хадааччы курдук буотах. Проблема буоллаҕа дии. Ону баҕар хуота хуоҕа буолуо. Баҕар кырдьык хуоттанар хадааччы буолуо. Ол иһин ону өйдүөн наада мин санаабар оҕо. Мин этиэм этэ ити үс площадканы эттибитти. Сочи, Новосибирскай бу биһиги сахабыт сирэ. Ити Новосибирскайы кытта чуолкай сибээстээх диэн мин эмиэ этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, бу Новосибирскайдааҕы научнай киин ити Новосибирскай куоракка тэриллиэҕиттэн академик Лаврентьев Михаил Алексеевич тэрийиэҕиттэн аҕалаан бу бүгүн бу Новосибирскай научнай киинэ аан дойдуга. Олох тарбахха баттанар научнай киин. Ити холобур Академгородокка тиийдэххинэ бу кырдьык ол ноль плюстан хаҕалаан ол биһиги олус кырдьаҕас саастаах аксакалларбытыгар дылы бары наука эйгэтигэр сылдьаллар инньэ гынан ити эйгэҕэ сылдьар буоллун даҕаны оттон эмиэ тардыһан бараҕын үөрэнэн бараҕын аны онно Новосибирскай государственный университет, Новосибирскай государственный техническай университет уонна атын даҕаны үрдүк үөрэх кыһалара эмиэ бу Новосибирскай центрын кытта олох чуолкай сибээстээхтэр. Инньэ гынан билигин биһиги ыһылбыт сорукпут диэн кырдьык бу оҕо оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан бу наука суолтатын бэйэтин иһинэн ыытыахтаах. Онтон университекка киирэн баран эмиэ уже иккис-үһүс курстан биһиги бу оҕолору уже бэйэбит лабораторияларбытыгар эмиэ сыһыарабыт. Кинилэр уже кэлэн ол дипломнайдарын, курсовойдарын манна биһиэхэ научнай институттарга суруйаллар, бэлэмнииллэр. Инньэ гынан уже бэлэмнээх специалистэр кэлэллэр биһиэхэ. Онон ситими быһымыахпытын наада. Бу кырдьык детсадтан даҕаны хаҕылаан бу кыра кылаастартан, оскуолаттан хаҕылаан олох бу наукаҕа барар оҕону бэлэмниэхпитин наада. Но өссө төгүл этиэхпин баҕарабын, то итинник оҕолор аҕыйахтар. Вот ол иһин кинилэри олох сүүмэрдиэхпитин наада, көрүөхпүтүн наада. Государство билигин онно улахан болҕомтотун уурар, төрөппүттэригэр даҕаны, бу оҕоҕо даҕаны болҕомто ууруллар буолла диэн этиэхпин баҕарабын. Онон талааннары арыйан иһиэхэйин, ол онно туһуланар бу маннык ыытыллар фестиваллар. Оннуга. Наука диэн киэҥ байҕал буолла, батта. Түгэҕэ көстүбэт биллибэт. Этэргэ олох бэйэтэ наука буоллаҕа дии. Вот эти кэлин элбэхтэ көрөр билэр истэр буллубут. Олох бары эйгэтигэр искусственный интеллект диэн тэтимнээхтик киирэн эрэр киирдэ диэххэ сөптө. Ити туһунан холобура бу фестивальга туох эмит этиилэр бааллар этэ дуу? Хайдаҕый? Уонна ити эйгэтигэр эһиги тугу холобур эмиэ бэйэҕит анаалааххытый диэх. Это искусственный интеллект. Билиҥҥи олоххо цифровизация, искусственный интеллект уже туох күннээҕи олохпутугар киирэн турар бу туох бар хайысхаларынан. Ону Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университекка урут уруккуттан былыр-былыргыттан институт математики ото билиҥҥи туга названиета ону математиктарбыт былыр былыргыттан күүстээхтэр билигин молодежный лаборатория баар онно үчүгэй эдэр устудьуонтан аҕалаан эдэр учуонайдар бааллар республика үрдүнэн билигин Сбербанк кытта Сбербанк кыттыылаах улахан проект бара турар искусственный интеллект республика иһинэн ол онно биһи эдэр учуонайдарбыт көхтөөхтүк кытта сылдьаллар блин тыл өттүгэр туспа проект бар онно эмиэ цифровизация искусственный интеллект үлэтэ барыахтаах ол иһин Ити эйгэ оҕо тардыһара биллэн турар оскуолаттан аҕалаан. Онон биһи эдэр учуонайдарбыт оҕолору кытта көхтөөхтүк үлэлэһэ тураллар. Ити Малая академия наук диэн баар Өктөмҥө. Ол онно бу ааспыт сайын эмиэ биир улахан туох буолбута. Оскуола оҕолорго курс туспа цифровизация, искусственный интеллект. Биһи эдэр учуонайдарбыт баран эксперт быһыытынан уонна преподаватель быһыытынан баран кыттыбыттара. Оҕолор үчүгэй баайдык кыттан өссө да да халҕыахпыт үлэбитин диэн туох тыылларын биэрбиттэрэ. Аны туох өттүгэр тохтоотоххо төрөөбүт тылы харыстааһыҥҥа төһө чинчийии тыллары биллэн турарыттан ыччат оҕо бу сахалыы аҥарба буолуута эмиэ баар суол кыһалҕа диэн билэбит иннэ холобура хайдаҕый ким туох анаалаах этиилээҕий Мин итиннэ тохтооноһобун да кыратык. Итиннэ мин манныгы бэлиэтиэхпин баҕарабын. Биһиги институппут уонна национальнай библиотека Биир олус интириэһинэй проегы үлэлэтэр Һөҕүҥ диэн. Хахалыы олус интириэһинэй хас биирдии дорҕоон бэйэтэ туспа проект, бэйэтэ туспа оҥкуллаах программалаах. Онно биһиги институппут аспирана Мария Витальевна Андреева быйыл оскуолаҕа искусственный интеллект диэн сөп лекцияны ааҕан турар. Онно тоһоҕолоон кини бу сайдыы эрэ суола буолбатах. Бу киһи күннээҕи олоҕор туттар биир сүрүн информацияны ылар эрэ буолбатах. Бу кини күннээҕи олоҕор хайдах быһыылаахтык туттан ол түмүгүн ылар, хайдах ыларын уонна анаан хайдах сайыннарарын бэйэтин туһугар дьикти интириэһинэй лекцияны ааҕан турар. Элбэх интириэһинэй боппуруостар үөскээн тураллар. Уонна Татьяна Федоровна Лявкина диэн Россияра булбакка улаханнык биллэр культурология наукатын доктора, профессор эмиэ олус интириэһинэй лекцияны ааҕан турар. Культура уонна киһи, айылҕа уонна эйгэ мин бу культура эйгэтигэр мин сахалыы санаам омук быһыытынан мин бэйэм эйгэм диэн. Сөп ити ити эмиэ биһиги республикабытыгар биир дьикти отон үөрэх тэрилтэлэрин үлэһиттэрин буолбакка элбэх дьон интириэһин тардан турар. Тоҕо диэтэххэ мин сахабын, мин эйгэм уонна мин эйгэбэр бэйэм хайдах сайдабын диэн. Онон мин саныахпар, отон биһиги институт үлэһиттэрин научнай чинчийэр үлэлэрин түмүгүн быһыытынан холобура сыаналыыр эбит буоллахха, бу хамсааһын биһиги республикабытыгар улахан хабааннаахтык киэҥник киириэхтээх. Оччотугар оҕо төрөөбүт тылын, уонна төрөөбүт тылынан киһи ханнык тылынан саҥарарынан сайдар. Ол иһин, холобура, саха бэйэтин төрөөбүт тылынан, саха тылынан анаарыыта, көрүүтэ сайдыбыт оҕо бэйэтэ туспа көрүүлээх буолар. Онтон атын омук тылынан сайдыбыт оҕо ол омугун тылынан эмиэ сайдар. Онно улахан хоромньу дуу, туох эрэ мэһэй дуу үөскээбэт. Ол гынан баран кини төрөөбүт тылын билэрэ, отон биһи саныахпытыгар улахан миэстэни ылыахтаах ол оҕо дьылҕатыгар. Сөбүлэһэбит. Чинчийэн этэн тураллар дии холобура оҕо бэйэтин тылынан хаҥарар толору баһылаабыт буоллаҕына атын дойду тылын баһылыырыгар киниэхэ чэпчэки буолар диэн. Вот ону эмиэ билэр булуохтаахпыт. Билигин биһиги уйукка барабыт, онтон эргиллиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэр үктэннибит. Эһиги олох үһүгэр биэриини көрө олороҕут. Бүгүн биһиги оттон билим тула элбэҕи кэпсэттибит, санаа тастаһа олоробут. Эһиги эмиэ туох эмитэ этиилээх, анаалаах булларга тэрийэ сылдьаарыҥ. Төрдөн 2 9 97 уонна WhatsApp-ка кэлбит ыйытыыларга социальнай тимҥэ кэлбит ыйытыыларга биһиги эмиэ тохтуубут. Дьэ, олортон биирдэстэрэ. Инникигэ хардыы Кэмпириэнсийэ биһирэммит, миэстэлэспит проектарын, ааттарын, туох туһаны аҕала турарын хантан билсиэххэ көрүөххэ эбит диэн этэллэр. Оттон инники хардыы бу кырдьык наука керчитин проектора. Ити отой кыччыгый оҕолор кытталлар. Мин көрөрбүнэн төрдүс класстан аҕалаан 11 класска дылы бэйэлэрин проектарын кэпсээн, боппуруостарга эппиэттээн, көмүскээн, хоҕуруу иҥин раскорттарга баран өссө биһирэм ылаллар. Ону таһынан ити Малая академия бэйэтэ 100 членкор диэн понятиены киллэрбитэ. Ити 5-6 сыл ааста уже. Уонна 100 академик диэн, Малая академия академига. Онтон хаччылаах ый аайы стипендиялаахтар. Ол түмүгүнэн кинилэр ити стипендияҕа конкурс кыттыахтарын сөп. Уонна ону таһынан өссө фонд будущего поколения грант оҥортоон түҥэтэллиир эмиэ ити инигэ харды олимпиада түмүктэринэн атын да конференциялар түмүктэринэн суумалаан баалланнар ону били рейтинг оҥорон хүрбөччөҕө грант ыллаа грант кыайылааҕынан буолан ол проектарын халгыыр ол кинилэр ол проектарынан кини өссө араас конференцияларга кыттыахтарын баар оборудование. Научнай ылан ол проекттарын халгахтарын хөп. Механабар оннук ити үлэ инник баран иһэр. Практическай өттүнэн ыллахха. Оттон ол туох внедрение диэн понятие кэллэҕинэ ити улахан үрдүкү наукаларга эмиэ ыарахан вопрос. Холобур, внедренческое, это индустриальный партнер диэн баар буолуохтаах, ол промышленность олор, олор хадааччы туруорухтаахтар. Онтуган бу кыччыгай оҕо проекттарын ылан киллэрэн бараллара механавар ыарахан. Пока оннук биһиэхэ холобурдар пока уохтар мин көрдөхпүнэ. Биһиэ көрөөччүбүт кыттыһар диэн этэллэр. Истиэҕиҥ. Алло. Үтүө күнүнэн. Дорообо. Үтүө күнүнэн, Уйбаан Турантаев. Ханаалыбын этиим эрэ. Бастакытынан, өскөтө наукаҕа оҕону биһи чугаһатан бүгүн күннээххэ элбэх үлэ барар буоллаҕына, кэлиҥҥи бириэмэҕэ эдэр ыччатын көрүүтэ урукку көрүүттэн таһыма быда атын атын буолла этэ. Бастакытынан, Одорионнай оҕо диэн. Бу одорионнай оҕо диэни быһааран эрэ. Бу одорионнай оҕо диэн быһаарыыта сүрдээх дириҥ. Иккиһинэн, наукаҕа критическэй этиилэр балаһыанньалар учуоттаныахтарын наада этэ. Үсүһүнэн, өскөтө биһиги бу наукаҕа оҕону чугаһатар буоллахпытына, кырдьаҕастар наукаҕа оҕо эрдэ киирэн эрэр диэн этэр дьоннор эмиэ бааллар этэ. Это бу балаһыанньатын эрдэ киирии уонна хойут киирии диэн балаһыанньата бу, бу тугуй? Төрдүһүнэн, өскөтө биһи сайдыы политикатын үөскэтэр буоллахпына, маассабай информацияҕа общественность наукаҕа эмиэ чугаһыан наада. Ийэ аҕаларга хайдахтарый? Сөп, Иван Иванович, махтал. Дьэ, көрөөччүбүт туруорбут ыйытыыларыгар хоруйдур истиэҕиҥ. Биир биир өттүн Дьоҕурдаах оҕо. Одареннай өттүгэр диэни тарыйыахпын баҕарабын. Бу биһиэхэ бу российскай олимпиадалар буолаллар. Бу региональнай уровеннаах буолбатах, бу Сэбиэскэй Союзтан хаҕаламмыт кини принциптарынан барар олимпиадалары биһиги ыытабыт. Ону билиҥҥээҥҥэ дылы бу холобур Новосибирскай, Москва биһиги университеппыт бастыҥ специалистара, учуонайдара ити олимпиаданы ыыталлар. Ону бу соторутааҕыта Новосибирскай биир эмиэ химияҕа бу Сэбиэскэй Союзтан ыла хаҕылаан олимпиаданы ыытар специалист этэн турар. Мин бу кэлин урук даҕаны, билигин даҕаны бу олимпиадалары ыытабын. Ону ити олимпиадалар задачалара ыараан иһэр, сырыы аайы ити суоттааһына өссө кытаатан иһэр. Ону хим биир биир эмэ талааннаах оҕо ону уоттуур диир. Ол бу манна Москваҕа да баар буолуон сөп, Новосибирскайга да баар буолуон сөп. Ол ханна эрэ булун малокомплектнай да оскуолатыгар эмиэ оннук оҕо баар буолар. Онон талааннаах, одареннай оҕолор бырыһыаннара намтаабата диир кини. Инньэ гынан биһиги ити одареннай ол талааннаах оҕолору эрдэттэн бэлиэтии көрүөхпүтүн наада, киниэхэ болҕомто ууран кинини сайыннарыахпытын наада. Онон бырыһыана кыра, ол одареннай оҕолор бырыһыаннара ол иһин биһиги үлэбит отто эмиэ улаатан иһиэхтээх итини болҕомтону улаатыннарарбытыгар. Оттон кэккэ сылын ырааттыларыгар обществолар бааллар этэ манна. Дьоҕур диэн ол кырдьык били көрдөөн бэйэтин собеседованиеларын ыытаан улуустарынан биһиги дьоҕурдаах көрдүүр этибит. Устудьуоннуу да сылдьан, университекка үлэлии да сылдьан, билигин ол дьоҕурдаах олорбут биһигини тула өттүбүтүттэн уже эдэр үлэһит буоланнар көрө-билэ сылдьаллар. Мин буоллаҕына дьоҕурдаах олорум кырыныса таһыгар сылдьаллар элбэх оҕо. Ити IT компанияларга, биллэр IT компанияларга олор эмиэ. таһымнаахтык республикаҕа хаһан эрэ тугу аҕалаллара буолуо диэн мин кэтэһэбин улахан көмөнү. Оттон бэйэм санаабар дьоҕур араас уровеннаах. Мин холобур бу Чурапчы нэһилиэгэр олимпиада ыыппытым ыраатта. Онно үчүгэй баайы физика, математика тематыгар ыытабын аны туран. Уонна үһүс түһүмэх буолар. Онно хахалы хоһоон ааҕаһын. Ити хаамай үчүгэй. Дьоҕурдааҕыҥ хахалы хоһоону отой эҥкилэ суохтук үчүгэйдик ааҕар. Уонна ол оҕолор кыайбыт үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрбүт оҕолор үрдүк үөрэхтэргэ эмиэ араас куораттарга үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрэн үлэһит буолан үлэлии сылдьаллар. Ону мин республика уровеньгар таһаарыахха диибин регион. Ону пока таһаара иликтэр. Это үчүгэй баа дии. Мин итини бэлиэтиибин дьоҕур диэн. Дьоҕур диэн сөпкө эттиҥ. Дьоҕур икки өрүттээх. Айылҕаннан, айылгытынан дьоҕур. Ону таһынан өссө үөрэх нөҥүө сайыннарыллыбыт, сайдыбыт дьоҕур диэн. Ол иһин холобура биһиги институппут элбэх фестивали, олимпиадалары ыыталыыр. Ол онно олус талааннаах оҕолор кэлэллэр. Олус айылҕаларынан, айылгыларынан дьоҕурдаах оҕолор кэлэллэр. Олус үчүгэй куоластаах оҕолор кэлэллэр. Арааһынай үчүгэй музыкальнай инструменнарга оонньуур, хомуска араас вариациялары оонньуур оҕолор кэлэллэр. Ону таһынан бу дьоҕурун сайыннарарга анал программа ирдэнэр оччотугар. Онтон үөрэх нөҥүө сайдыбыт оҕо кини өскөтүн бэйэтин дьоҕурун туһаннаҕына айылгытынан сайдыылаах дьоҕурдаах оҕону куоһара түһэриэн сөп. Онон дьоҕур диэн олус киэҥ. Биир өттүнэн педагогическай, иккис курдук психологическай уйулҕа өттүнэн көрүөххэ сөп. Оннуга. Көрөөччүбүт кыттыһар диэн миэхэ этэллэр. Истиэҕиҥ. Алло. Алло, үтүө киэһэннэн. Үтүө буоллун. Надежда Афанасьевна Григорьева, Министерство образования и науки, главный специалиһыбын, Департамент науки. Бүгүн ыадьан кыайан кыттыыны ылбатым, ол иһин бу вопроска Иван Турунтаевка эппиттиэхпин баҕардым. Наһаа үчүгэй боппуруоһу биэрдиҥ. Мин токкуйдуурбунан оҕо кыратыттан билимҥэ тардыһыахтаах. Тоҕо диэтэххинэ, билим оһох хас биирдии киһи бу биһиги толору студия оҕолоро дьоннорбут даже уонна хас биирдии киһи наука того хамсаныыбыт уһук стиральный массыынаны холбуубут химическая реакция хаамабыт физика Ол иһин биһиги оҕолорбутун науканы өйдүүргэ, сомоҕолуурга уонна интэриэһиргииргэ ыҥырыахпытын наада. Ону дьон барыта өйдөөн, кырдьаҕас ийэ-аҕа бу оҕолорун наукаҕа тардыахтарын наада. Сөп. Аха, махтал, Надежда Афанасьевна Рехадьыбыккар. Иван Турантаев ыйытыытыгар түлүпүөннэр иэн кэлэн хоруйдаатылар. Ити курдук эмиэ буолар. Туохха тохтуохпун баарабын. Убастыбыла кылдьыттар быйыл бэс ыйын уон ахсыс күнүгэр Россия президент Владимир Путин ыйааҕынан дойду научнай технологическай сайдыытын стратегията ылыллыбыта. Ыйаахха Россия билим өртүгэр кэлэр сылларга сайдыытын туһунан этиллэр. Манна технологическай суверенитет баар буолуохтааҕа ыйыллар. Ол эбэтэр дойдубут бэйэтин бэйэтэ хааччынар кыахтаах буолуохтаах диэн. Биллэн турар, технологическай суверенитеты билим эрэ көмөтүнэн кыаллар дииллэр. Итиннэ эһиги туох аналаахха тэтиилээх диэн. Это мен этэбин Бэйэм бу Арктическай инновационнай киин салайааччыта буолар быһыытынан научнай лабораторияларбытын кытта үлэлээбит университет иһэр. Онно интэриэһинэй чинчийиилэри булан ылан ити баарын эппиттэрин индустриальный партнердарга көрдөрөбүт. Биир холобур диэбит курдук кэпсээтэххэ, Сахатранснефтегаз тэрилтэ баар, гааһынан хааччыйар тэрилтэ. Ол кинилэри кытта бэрт тохту үлэлэһэ дьабыт. Кинилэр технологическай оборудование иһигэр эрэһиинэлэр бааллар. Биһи тымныыларбытыгар бөһүйэн хаалаллар. Ону биһи лабораторияларбыт онно үллэһэннэр хаҥа састаабы оҥорон үчүгэй тымныыны тулуйар эриһини оҥорон таһаараллар. Ону этэргэ дылы импортозамещение өттүнэн ити үлэ ыытыллар. Биир холобур оннук. Ону өссө хоруйдаатахха НОТ Север диэн баар, научно-образовательный центр Север. Кини улахан тэрилтэлэри кытта үлэ ыытар. Хайда үлэ ыытар Северный тур диэн ыыталлар. Полиметалл, Газпром нефть курдук тэрилтэлэр биир өттүттэн истэ олордохторуна биһи бу Академия наук, Хотугулуу-Илиҥҥи университет учуонайдара проектарын сырдаталлар. Кинилэр бэйэлэрин дьэ интэриэһиргээбит проект бэйэлэрин интэриэһиргээбит проектарын кэнники таххаллар уонна үллэһэн киирэн барбыт. Билиҥҥи турукка ол санкция киирэн хайаан ыараан турар балаһыанньа. Туох баар хайысхалар. Ол иһин үлэ бөҕөтө бара турар. Ити указ миһанабар олус бириэмэтигэр таҕыста диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ бары билэбит бүгүн бу дойдуга балаһыанньа хайдах тыҥаан турарын, хайда ити санкциялар биһиэхэ дьайалларын биһи бу аҕыйах сыллааҕыта ити чиптары, ити высокотехнологическай элеменнары хантан эрэ баран атыылаһан ылыахпыт диэн наар атылаһа диэхпит диэн санаа оно баар этэ. Билигин онтукабыт уларыйда. Инньэ гынан ити технологическай суверенитеты билигин олус хөпкө киирэригэр, дойдуга, экономикаҕа туһалаах буоларыгар междисциплинарнай диэн ол аата бу хас биирдии научнай хайысха бэйэтин бэйэтигэр дьүөрэлээн, бэйэтэ бэйэтигэр көмөлөһөн өссө улахан көдьүүстээх матырыйаалы, технологияны оҥорон таһаарыахтаахпыт. Онно биһиги кырдьык күүспүт уонна потенциалбыт олус улахан. Уопсайынан то бу Улуу Россия историятын көрдөххө бу маннык ыарахан бириэмэҕэ таланнар көстөн кэлэллэр, технологиялар кэлэллэр, дойдуга улахан наадалаах ити атомнай космическай проектар тиийэн кэлэллэр. Онон миһанабар ити указ өссө онно төһүү буолар. Инньэ гынан билигин бу Российскай наука академияларын институттара, кинилэр бу региональнай центрдара, институттара итиннэ бэйэлэрин потенциалларын, бэйэлэрин оҥорбут үлэлэрин өссө чуолкайданнар билигин бу фундаментальнай эрэ өттүгэр буолбакка, индустриальнай, прикладной өттүгэр көдьүүстэрэ, түбүктэрэ тахсыа диэн эрэллээх ити указ бэлэмнэммитэ. Онон биллэн турар бу финансово-экономическай поддержката наада. Биһиги бу эдэрдэри онно аҕалыахпытын наада. Бу биһиги таланнаах аастаах аҕа көлүөнэбит чинчийээччилэрин кинилэргэ эмиэ поддержка оҥоруохпутун наада. Онон үрдээх улахан комплекснай үлэ барыан наада. Сөп. Көрөөччүбүт кыттыһар дииллэр истиэҕиҥ. Алло. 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 Здорово, Үтүө, үтүө. Ветераннар тустууна аҕыйах тыла тиийдим баҕарабын. Николай Васильевич Киевскэй, Петр Иванович Мельников, Юрий Гаврилович Шафер, Аама үчүгэй бырааһынньыкка, улуу бырааһынньыкка Девятое мая фланговай дьоннор этэ. Бары фронтовиктар, бары геройдар, академиктар. То билигин биһиэхэ правоохранителларбыт саха наукатын академиятыгар Элбэх академик баарын ыйытаары гынабын. Ону эппиэттиэххэ да. Хөп. Көрөччүбүт. Ыйытыыта бары-бары кэлэр да буоллар хин өйдөтүү буолаахпыт да. Академиктар Бүгүҥҥү түмүгүнэн төрдүн түөрт академик бар. Бу раз направление барытыгар гуманитарное направление сир наукаларын направлениеларыгар биологическай, химическай, медицинскай наукаларга уонна физико-техническай наукаларга онно эмиэ математика эмиэ киирсэр. Ити направлениега барытыгар биирдии-иккилии үстүү академик баар. Геологтартан хаҕалаан гуманитарийдарынан түмүктэн. Онон биһи академиябыт үлэлии олорор, элбэх проекттардаах, регион уровенигар комплексное научное исследование диэни халайан баһылаан ыытар. Онтукабыт бу хассын буолаары буолаары турар хэбиэккэми көрүллээри турар. Уонна общественный заказ диэн улуустар, администрациялар биэрбит хакаастарын эмиэ конкурс курдук көрөн эмиэ проектаахпыт. Уонна билигин ведущая научной школы диэн проегы хаҕалаары сылдьабыт уонна Российский научный фонд диэн федеральный уровеннаах проектары эмиэ баһылаан-көһүлээн илдьэ сылдьабыт. Ол проектарга биһиги институттарбыт куоракка баар, республикаҕа баар институттар бары кытталлар. Уонна ол үчүгэйэ, ити проектар үчүгэйдэрэ, аҥаардара эдэр ыччат буолуохтаах. Уонна хамнастарын оннооҕор онно хоруллан турар. Хаамыы кыччаабата 35 бырыһыаны хамнас курдук эдэр ыччакка биэриэхтээх. Онтуган биир сылга проектар хыналара 1,5 миллион, улахан проектар 7 миллион. Биир сылга. Ол проектар билигин бу биһиги республикаҕа бара тураллар. Мин санаабар республика биэрэр харчытын мал үрдэтэрэ буоллар, пока 30 миллион сылга биэрэр. Үрдэтэрэ буоллар, өссө элбэх биһиги чинчийээччилэрбит кыттан, эдэр ыччаппыт ити проектарга киирсэн бэйэлэрин хайдыыларын көрдөрүтүлэр. Ото билим эйгэтигэр холобура аан дойду таһымнаах тугу эмит түмүктэр бааллар дуо? Тугу эмит этиэн сөптө? Оттон биһиги аан дойдуга билим өттүнэн IT направлениенан тахан турабыт. Эһи билэргит курдук икки улахан фирмалаахпыт. IT компаниялар это Майтона уонна InDriver бары билэҕит. Онно хахалар эрэ үлэлииллэр. Ити компания үлэһиттэр бары сахалар. Ити бары мин билэр оҕолорум үксүлэрэ. Тоҕо математиктар, физиктар, информатиктар уонна кырдьык чаҕылхай үөрэхтээх олимпиадаларга көрдөрүүлээх уолаттар. Дьоҕурдаах оҕолор. Дьоҕурдаах. Ону биир да дьоҕур оҕону билбэппин. Бары отой мин аҕай диэбит уолаттар кыргыттар уонна бары эп-эдэрдэр уонна аан дойду таһымыгар таххан үрдүк таһымнаахтык үлэлии сылдьалларын көрөн үөрэбитэрэ. Оннук буоллаат. Эһиги оттон эмиэ үөрэтиигит үлэтин түмүгэ инньэһэтэр буоллаат. Батта. Сардан олир онотун дьоҕурдаах оҕо диэн эһиэхэ оттон эмиэ туспа болҕомто хаддар ууруллара буолуо дии. Бу холобура хайар өттүнэн көрүүтэ атын диэн инне холобуран тугу этиэххин эбий? Биһи университеппыт 2020 сыллаахтан агро-НТРИ диэн всероссийскай күрэх ыытар. Ол аата агронауки, технология, развитие, инновации диэн. Бу күрэх интэриэһинэйэ диэн именно тыа оскуолатын оҕото кыттыыны ылар хэп. Биһи бастаан үлэлээн хаҕалыырбытыгар бу түөрт хайысханнан үлэлээн хаҕалааппыт. Ол курдук агророботы, агрокоптеры, агрометео уонна агрокосмос диэн направление. Бу билиҥҥи 2024 сыллаахха тоҕус направление буолан турар. Ол курдук агросмарт, агровет, добропчел диэн да северное пчеловодство туһунан эмиэ үөрэтэбит. Бу күрэхпит буоллаҕына бэһистэн 11 кылааска дылы оҕолор кыттыыны ылаллар. Уопсайа буоллаҕына үс түһүмэҕинэн барар. Бастакы түһүмэхпитигэр биһи бу республикаҕа баар тыа оскуолатын оҕолорун барыларын түмэн да специальный сайтка киирэн регистрацияланан үөрэх ааһаннар очнай иккис этапка хаамай үчүгэй көрдөрүүлээх оҕолору талан ылабыт. Ол онно бэйэбит университеппытыгар ыҥыраммыт дьэ бу биһиэхэ баар бу квадрокоптердарынан, агророботтарынан, биһиэхэ баар веб-гиз программное обеспечениеҕа үлэлииргэ үөрэтэбит. Үчүгэй диэн буоллаҕына бу үөрэтээһини полностью биһиги университеппыт преподавателлэрэ оҥороллор, то есть бу оскуола учуутала ону билэрэ улахана наадата суох. Барытын биһиги үөрэтэбит, көрдөрөбүт, хайдах буоларый, туох оборудование баарын кэпсиибит. Уонна буоллаҕына оттон бу үһүс түмэҕинэн всероссийскай финал буолар. Онно буоллаҕына биһи оҕолорбут сылын аайы олус үчүгэйдик кытталлар. Наар бастакы, иккис, үһүс миэстэни бу агророботы, агрокоптеры, агробио, агровет направлениеларга Россия үрдүнэн миэстэлэһэбит. Дьолу үчүгэй. Хөп уонна күндү ыалдьыттар хаалбыт бириэмэҕэ бу суругунан кэлбит ыйытыылары ааҕан тиэрдиэхпин баҕарабын. Манна төһө кылларынан кылгастык хоруйдуу сатааҥ. Биһиги алын кылаас учууталлара элбэх оҕону наукаҕа сыһыаран үлэлии сатыыбыт, кыратык билиһиннэрии эрэ курдук барар. Дириҥник киириэхпитин биһигини учууталлары иилиир научнай салайааччылары булар ыарахан. Хайдах ханна учуонайдары кытта алтыһан, оҕом тематыгар сөптөөх салайааччыны булуохпун сөбүй диэн ыйытыы турар. То биллэн турар научнай институкка учуонайдары кытта кэлэн хивэстэһэр суол ордук буолуо этэ. Онно эһиги өттүгүтүттэн отто эмиэ хамсаныыны эһиги арый эрчимнээх буоларгытын мин эмиэ баҕарыам этэ. Биһиэхэ бу Саха сиринээҕи научнай киин институттарыгар хаһан баҕарар ааммыт аһаҕас. Онон эһиги холобур бу оҕо бу маннык теманы үөрэтиэн баҕарар, онон дьарыктаныан баҕарар диэн холобур дириэктэргэ даҕаны бу генеральнай дириэктэргэ кини холбуйааччыларыгар хаһан баҕарар кэлэн бу маннык тема баар, маннык оҕо баар, ону кимиэхэ сыһыарабыт диэтэххитинэ ким даҕаны аккаастыа суоҕа, онон актыыбынайдык бэйэ-бэйэбитин кытта хибэстэһиэхэйин. Хөп, оҕолорго Всероссийскай НПК кыайыылаахтарыгар тоҕо туох туох эмит поощрение суоҕуй? Диплом, суначок уонна Онон бүттэ быһылаах тоҕо холобура ити ити өттүгэр хайаабыттар ыйпыттар ити. Это мин ити эппитим дии. Ити түмүктэринэн кинилэр академик буолуохтарын сөп. Членкор буолуохтарын сөп. Уонна грант үүйүөхтэрин сөп. Ити диплом дипломнарынан онтуларын били элбэтэн бааллан бэйэлэрин характеристика курдук хуруйан конкурсна комиссия биэрэктээхтэр. Ити барыта малая академиянан барар. Үтүө буоллун, Михаил Петрович Лебедев этиитигэр сөпсөһөбүн, уһуйаан саҕаттан үөрэтэр наукаҕа сыһыарар олус үчүгэй, билиҥҥи оҕо олус өйдөөх, аныгы технологияны түргэнник ылынар, боростуойдук эттэххэ, саҥа инновациянан ментальнай арифметиканы салгыҥҥа түргэнник суоттуур буолаллар ол курдук диэн эппиттэр. Хүрбэкки сыллаахха аан дойдутааҕы онлайн прямой эпииргэ 732 омук оҕолоруттан алта саастаах Ньурба Маалыкайыттан Алдан Ушканов Хүрбэ туоп киирэн соҕотох саха оҕото үрдүк көрдөрүүнү биэрбитэ. Убаастабылы кытта Маалыкай Мичил уһуйаан сэбиэдиссэйэ Светлана Семеновна Пестрякова хоруйбут, аныгы оҕо сайдар инники кэскилэ тэтимэ дьоҕура улахан диэн эппит. Ити дьоҕурдаах оҕо дии. Олус үчүгэй истиэххэ бу 732 омук оҕолоруттан алта саастаах оҕо элбэх сааныгар киирэрэ. Дьэ, хаалбыт бириэмэҕэ биир-икки тылынан түмүк анаата истиэххэ. Тугу этии баҕарыа этибитий, ыҥырыа этибитий? Биир хаалла. Биллэн турар, бу быйыл быйылгы ыһылбыт оһуобай ыһыл бу Арассыыйа наукаларын академията тэриттэммитэ 300 сыла бу Саха сиринээҕи научнай киин быйыл 75 сылын бэлиэтиир. Аны бу биһиги бу уон сыллааҕы наука уонна технология бириэмэтигэр олоробут. Онон науканы кытта бииргэ буолуохайын, биһигини кытта сүбэлэһин, кэлин бу кыра саастаах оҕолортон аҕылаан биһиги кинилэри поддержкалыырга бэлэммит. Махтанабыт бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар айымньылаах, этиһилээх үлэни-хамнаһы хас биирдии бэйэҕитигэр. Оннуттан күндү көрүшэбит. Сэргээн көрбүкүтүгэр махтал. Манан биэриибитин түмүктүүбүт. Аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ, истиһиэххэ диэри. Махтал.